Assalamu alaikum dostlar, Sport Master kanalına hoş geldin. Menin atım Nurfat. Bugünkü videoda men sizlerge kompleks jattuvarlardı körsötün bolamın. Bul jattuvarlardı men özüm kurap şıkardım. Bul jattuvar sizler her kesh sayın kaytalap otursanızlar, əsirinen siz özünüz katı tan qalatın bolasızlar. Bul jattuvar her kesh sayın tamak şıp bolan son, 40 minut nemese 1 saattan son jasap otursanızlar, əsirin bayqaytın bolasızlar, yani əsirinen katı tan qalatın bolasızlar. Сложно, непонятно. Что к чему-то, блядь? Бұл жаттар мен сіздерге бүгінгі видеода көрсететін боламын. Достар, бұл жаттар сізге өте жақсы әсерін тигізетін болады. 2 апта немесе 3 аптаның ішінде пайдасын, әсерін көретін боласыздар. Бұл жаттар жасамас бұрын мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Алдыда бұдан да пайдалы, қызықты видеолар сіздерді күтетін болады. Сосын мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Және де осы видеоны достарыңызға таратуды ұмытып кетпеңіздер. Оларға да пайдасын тигізсін. Ал біз видеомызды Yeah.
Достар, осы мен біздің видеомыз өз соңына жетті. Бұл жаттығулар мен сіздерге анық көрсеттім деген ойдамын. Бұл жаттығулар мен өзім, бұл комплекс жаттығуларды мен өзім құрап шығардым. Әр кеш сайын бұл жаттығуларды қайталап отырыңыздар. Яғни, әр кеш сайын тамақ ішіп болған соң, тура 1 сағат немесе 40 минуттан соң осы жаттығуларды қайталап отырыңыздар. Әсерінен сіз өте қатты таң қалатын боласыздар. Тура 2 апта немесе 3 аптаның ішінде пайдасын Rezultatın əsərini көретін боласыздар. Әсеріңіз қатты таң қалатын боласыздар. Сол үшін бұл жаттығуларды менімен бірге қайталаңыздар. Сіздерге көп уақыт кетпейді. 3,5-4 минут уақыттарыңызды алатын болады. Бұл видеоны достарыңызға таратып кетіңіздер. Және де менің астында подписаться кнопка бар, қызыл батырма. Соны басып кетіңіздер. Сол кнопканы бассаңыздар, менің әрбір шыққан видеомды жібермей көріп отыратын боласыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.